Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti makalawas aserye tayo anapaulwan. Dakes at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Simangpit ka din ni Ivy nga anak ta. Bakay? Apay aya nga ibagam nga anak ta. Kat anak met ni Cristel day nga ubing. Shh! Tangiwat mo. Mga no da makangagking ka. Kit maduktalan da nga insukat ta idi naggidan kayo ang naganak ni Cristel di ospital. Maibutak-takla ang day apalimad. Nuag sa uti ka sa buwat ta idi a janitor ti ospital. Awanan dito'y day a janitor. Nataysan. Nalipatam samod nga ammo ni Amir at ipalimod ta. Tinserag mo akatulong ni Cristel. Awan parikot kin ni Amira. Napudno kanyak day agayem ko. Apay nga jay pay balay ni Cristel tinangiserkam ken kuana. Tapno iso ti panakamatata ijay dakkel abalay. Tapno ibaga na ti amin ang mapaspasamak iti pudno nga anak ta, ani Chloe. Jack kayat ti Maris ti Cortina, kan abong ti kama ijay silid ko. Sukatam! Apay kadiasan mo akayat. Napintas mo ti Maris na ti kunak. Napintas siguro itikaskan ka, abakat. Ngam Jack kayat. Ay, anya ka di amaris ti kayat mo, senyorita. Mangpili ka itinaranyag amaris. Saan kat atinalitam? Saan nakabakat? Tapno kas jay ti Maris ti kwartok? Alangarod tayo naksukatan, senyorita. Darasam, takayat kon tagina na. Wan, senyorita. Ay, nagalas kat ti ugali ti anak ti gayem ko na ni Mia. Kasano nga tamat ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti puder ni Mia. Imbag ta si Mang Patkan. Nakasakdo ka din iti pagdigos ko. Jay pa'y pagluto ti sinakdok nanang. Agsubliak asumakdo no makaluto ak. Agawaam, tamaladawak ijay pagkankanta ak aklab. Wan nanang, mabiit laang. Ivy! Ingkaman kumatang iti sigarilyo. Darasam! Mabiit laang taglutluto ak pa'y tatang. Inkakid din! Tawan ti sigarilyo. Saan ka man pambar? Jak pa'y nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti ado pambar. Mapankan no di mo kaya tamasipat ka. Sige. Wan tatang. Mapanakon. Apay nga taadyak madisiplinaan jay anak ta. Adu ti madi akababalin na. Day tamat nga rin ti parikot ko. Nakurang iti respeto. Ken ipilit na amin na kayat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ang kaguran na ti mabagaan. Saan amaanawa iti madi nga ugali na. Awan mo tikas jay kadagiti kakabsat ko. Natulnog kami mat amin. Uray da kami mat nga agkakabsat. Awan mat ti bastos. Ang mo rin kasta. Di ta mauma amang bagbagakan ko na. Anya pa'y ngay no di kasta. Pagrebengan ta ti mamagbaliw kan kuana. Husto ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Kumusta ni Chloe ijay dakkel abalay? Nasaya at mat. Kanayon abagbagaan da Madam Cristel. Madilat tamat ti kababalin na. Saan akasta ti kayat ko amamuan? Nuit itadamot laeng amin akasapulan na. Ay, wan. Agbibig akaslabak na. Kasanumat ti ubingay nga da iti puder mo. Itad mo kadimat amin nakasapulan na. Nambarak. Saan ko mat nga anak? Kaya't mo asawan. Saan mo nga ibilbilang nga anak? Ay saan mon adamagan? Iso nga inser ka ijay abalay akas katulong. Tapno maasikasom anaimbag ni Chloe. Asikaswag man. Ngam no maminsan aglablabas man. Di mo man ibagbaga ti kasta. Siyak tinangirekomenda ken ka ijay abalay. Masapon nga aramidam ti trabahom. Aramidak mat. Rumbang lang. Tano saan? Ammomon ti aramidakan ka. Ha? Ammunak, Amira. Ha? Ditakan.
Nagdakas katigayam ko. Kapo iti ayat na anasaya at ti masakbayan ti anak na. Nang tulag iti kasabwat na iti ospital, anang isukat iti anak na, iti anak ti kinagiddan na anaganak, ani Madam Cristel. Nagsabat kami kin ni Amira ijay tiyandaan. Mayat kano ti sasaadan ni Chloe nga anak ta ijay dakkalabalay. Madamag ko man gayam. Anya ti kang runa na makagapo no apay adakkel ti guram ken ni Cristel. Ado ti kagurak iti dayjay a Cristel. Inatiunak iti ado abanag. Mangibaga ka man nga rod no anya launay ti kaguram ken kuana. No apay nga isupay abak nang tinagbalin a valedictorian. No siya kuma. Libre kumamat ti panagadal ko idi iti kolehyo. Ita, jak nagkolehyo, tawan pagadal ko. Mabalin mo mo't kumatinag kolehiyo idi, nakaurnong ka iti pagadal mo. Saan laday ta? Crush ko idi ni Jake Tabaknang. Ngam isumanan tinangagaw iti ayatak. Kayat mo asawan ni Jake ti ayatan? Idi day jay. Ngam inayat ka man nga uray saan ka Baknang. Impagarop mo abak nangak. Ta impakitak king ka, ti inhabak ko iti sugal. Wan nga rod, kunak no Baknang ka. Ngam saan mo't gayam. Papa, nauma akon iti TV ijay kwartok. Pati ijay katrek. Kayat ko, ijay king size anapuskol ti kutsyon na. Anya pa lang ti sapulom iti katrim ay iha. May samat iti kwartom. Papa, naka-order akon iti online. Bayadan nyo no mai-deliver ditoy. Apay nag-order ka, di mo pa inyo man kanyak iha. Iso nga rod nga ibagbaga akon. Basta, nalpasan nga in-order ko. No di yung kayat, agpasugnutak, agtalawak. Hanya kalakid din aya iha. Saan kumamat aday ta agtalaw, ti kanayon mo nga ibaga. No di yung tungpalan ti kayat ko. Talagang aramidak na ita. Malala. Sige, matungpal ti kayat mo. Tungpalan nyo matlagayam. Ngam adupay lang asermon nyo. Kitaan niyo ti grades ko, nanang. Nagngangato. Saan ko pa'y amasango akitaan? Aywan gayam. Nalaing ka kadingag kanta. Agkanta? Awan asam ko nga agkanta, nanang. Kayat ko ti agripaso kadag iti leksyon ko. Ay na, isuntumit lang adi ka makapagtuloy iti kolehyo. Tawan kwarta pagadal mo. Agtuloy ako mga agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti kolehyo. Agyaman ka kiti tapagadalin ka pa'y iti high school. No addala kumadakkel a kwarta, ket ijay ka kumapagad-adalan ni Chloe, tapno makitam, no nalaing wenno saan. Chloe? Jay ka di maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan, iti asidag ti pagad-adalan mi? Apay amarte ako nam. Di ka man agsasao iti maibusor kan kuana? Kanayon nga itulod ti kutsi. Ngam nagalas ka no mati ugali na. Ado ti masuron kan kuana. Kasano ko mga amom? Ado ti gayam ko iti pagad-adalan na, nanang. Ibagbagada kanyak. Ang maarte ka no. Suberbiyada ka no. Apay ang nakamisuot ka. Anya ka diti parikot. Agsagana ka, tamadamdama, sikandag kanta. Masurunak iti imbaga ni Ivy. Nga ado kano ti masuron kin ni Chloe iti pagadalanda. Apay ko makakasurunda. Apalanda ka diti, kinabaknang na. Nalabit akasta. No saan kumaanangin na iti pagad-adalan na. Ijay ko mga agadal ni Ivy. Tapno makita na amin ang mapasamak iti anak ko ijay. Sayang lang ti pagmatrikula na ijay. Imbag ijay pagad-adalan na, talibre. Pampubliko a pagadalan. Padasat tuman ti mapan ijay asidag ti pagadalan da. Tapno makita man met ti anak ko.
Hintanto iti kantin iti asidigtigit, ti pagadalan na pagitultuludan ti driver da. Adday tantikot siya amang itultulod kin ni Chloe iti pagadalan. Umasidig ta iti gate, tapno makita ta ti anak ta. O sige. Yawat mo man tibag ko, si ka driver? Saan kang agbayag-bayag? Aday ta, ma'am. Hello, napintas abalasang. Ha? Asino ka? Saan ka ngam mo? Siyak ni Mia. Isumat ni Juancho. Ti asawa. Awan ti amok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Di kay mangsinga tao mo nagak iti gate. Aglisi kayo? Nay, imudagan iti gate. Di nataingkan ka, no? Gaputa di natapay am mo ti anak na. Agbaliw to. Nanang, ayon ti balon ko, tamapana ko ni iji pagadalan. Awan kwarta. Uray sumardeng kan nga agadal. Diyak kaya ti sumaritang nanang. Sayang, no diyak ituloy. Mapagtuloy mo nga rod ti bagbagem kat awan nga rod kwartak. Magmagna ako na mapan iji pagadalan, nanang. Mabalin mo matgayam ti magna. Apay adumawat ka pay lang iti kwarta. Ha? Sige, nanang. Inakon. Amangan nga min numaladawak. Yalaan nak pa iti danom tamakain inuma. Darasam! Apay akas di nanang kanyak. Sipo daw bingak. Diyak pa'y narik na ti panangipatag na kanyak. Anak dak nga to. Wano, inampun daklaang. No inampun daklaang. Asino nga ron tipod na adadakal ko. Pudno nga tati atap ko. Asaan dak nga anak danaanang. Apaya ka na yung kanaliday, Ivy. Mabalin ka di nga ibagam kanyak ti parikot mo. Parikot ti pamilyami daytoy, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkel mo? Saan? Jack marik na ti panangipatag dananang ko kanyak. Ha? Ibagapay ni nanang ko. Asaan na kanon nga agtuloy iti kolehiyo. Ay, sayang no saan ka ngagtuloy? Sikapay mo't nga rod ti kalaingan iti klase tayo. Parikot ko ti aramatag inton ang kolehiyo Mala, payam, ibagak ka ni daddy. Alaan da kanto amay sa kadagiti working student iti universidad nga yan na. Tapno agtuloy ka matlaang, Ivy. Agpaiso ka di? Pangaasim man, Dave. Tulungan na. Awan nam namaag kadatatang kan nanang. Apay apo man nagnakay ti salas. Kat adda pang panunutak. Ay, agdaldalusak, senyorita. Anya ayat ti pampanunutam. No ibagakkan ka. Masong batam nga ta ti damagak. Kasano nga amok kat di mo pa'y matimbaga. Amom ka di? No asino dagiti agnagan iti Mia kan Juancho? Anya? Mia ken Juancho kunam? Tulang ka ka di? Siguro, amom dagichay. Husto ak ka di? Ay, sa anak pa asigurado no amok ko no saan. Apay nga rod anas daw ka idimbagak. Ay, kwa? Kasla nang nangagkungaminday ta nagnagan. Amo ano isuda tidakdakamatam. Pumanaw ka man langan dito'y. Awan sirbim. Di mo matlagayan masungbatan ti damdamaga. Amira. Mia, Juancho! Nakaluto ka ka din? Ay, anya dyan balikas kon. Apay damiya kan Juancho. Ay, iso dati pampanunutag, itay nagsao ka, iso anay balikas ko tinaganda, madam. Kapin anong gayam ni Mia? Iso tinangirekomendakan ka dito'y balay akas katulong ko. Ay, medyo adayumat kit din, madam. Ngam, agayom kami nga men.
Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet nga agmay-maysa ti anak mi. Nasa una idi nagkita kami idi. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti makalawas aserye tayo anapauluan. Dakes at harigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Napalabas, nadungod a Cristel ken Jake iti impagarupda nga anak da ani Chloe. Sigud nga agkaadalan da Mia ken Cristel. Adu dagiti banag nga inapapalan ni Mia ken ni Cristel. Linagipmet da Mia ken Juancho, tinapalabas iti maladaga da Ivy ken Chloe. Aga po iti dakes at tarigagay. Pinagsinukat da Mia ken ti kasabwat na tiname tag dagiti maladaga iti ospital asaan nga ammo ni Cristel. Inaramid ni Mia daytoy. Tapno ti anak na ti mairanod iti kinabaknang da Cristel. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Medyo adayumagkit din, madam. Ngam, agayam kami ngamen. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet, amay may salang ti anak na. Nasa una, idi nagkita kami idi. Ay, uwan, madam. May samat ti anak da Mia ken Juanchong. Pagad-adalan nga tamet ti anak da. Iti pampubliko a pagadalan, madam. Idintutan ni Chloe nga anak yu ket iti pribado a pagadalan. At dala parikot ko ken ni Chloe. Adda kapkapsot na iti pagadalan. Idinto takanayon as siyak ti kalaingan, idi siyak ti agad-adal. Nalaing mo dya anak da, madam. Amangan no valedictorian into naggraduar da. Kasta ka di? Imbag man? Nagrigat ti agripaso iti leksyon. Agsardengaksen nga agadal, mama. Kasano nga ammom to nga imanihar ti negosyo, no di kamat agadal, iha. Ipamanihar tayo iti sabali, mama. Numadlaw ti mabayadan amang imaninghar nga awan ti ammom. Lukwanda ka. Ibagada a bankrupt, uray no isuda ti mangbang bankrupt iti negosyo. Apay ngamin asa anak analaing. Nalaing kami mo't adwakan ni papam. Idi da kami ti agad-adal. Angam, apay asa anak nga imala kada kayo. Ano samlat ta ti agripaso anak ko? Kaasi ti awan adal na. Asino pa'y ti mangimanihar iti negosyo no awan kami. Nalaing ko mga agkantamon ni Ivy, tapagkantain ta iti club. Wano saan? Pagsalaak sa. Nalaing ka di nga agsala. Agpractice ko mga rod nga agsala, tapno pagsalain ta. Mayat sa nga agpaiso, nagsursuro nga agsala. Ibagak man gayam kan kwa na inton sumangpat. Data ti mangala iti sweldo na, no agsala. Wala. Apay nga italaang analagip ta daytoy. Surwan ta nga agsala ti danga.
Ang mga no di namad kayat ti agsala. Saan ati kayat na ti masurot? Natorturoy tapay laeng ngam iso. Dave, naibagam ka di ka ni Daddy, ti maipapan iti pa nag-working student ko. Wen, imbaga, ken na ibaga kasi kati kalaingan iti pagadalan tayo. Matulungan na ka di ni Daddy. Wen ka no? Iti library ti pagyanam. Tumulong ka iti library ti pagadalan. Ay, agyaman na. Sapay ko matagadalak matlaang. No kano si kati makaala iti umuna pa madayaw. Free tuition ka kano. Adapay allowance mo. No agtrabaho ka iti library. Ika gumaak ti makaala iti umuna apa madayaw. Talaga akayat ko ti makaadal. Uwin tasayang ti kinalaing mo. Ay, uwin gayam, sabalyak man ti saritaan. Anyang ti trabaho ni nanang kantatang mo. Singer iti club ni Nanang. Bouncer mo't ni Tatang. Singer ken bouncer? Wan, ngam, naranggas da kanyak. Ha? At daatap ko asaan dak apod no nga anak. Amangan no ampun da ka. No saan ta ko mga anak ni Chloe, sumuko ako man. Adungag pa iso dagiti ugali na makapadismaya. Uray ka di ka, kat maupay ka, no dadduma. Jagilibak day ta, Cristel. Saan arumbang asumuko ta? Day tangarod kat, anak ta ni Chloe. Isu nga anusan ta nga isuro, tapno mabaliwan ti madi akababalin na. Gusto tinakunam, Cristel. Kaslawan ti pagbaliwan na. Tasa na nakaramraman, iti urayan niya na sakit. Ipilit namin na kayat na. Malidayanak no kas di abagbagaak, ngam di nakmat italtalak. Oh, anya nga tatimasak bayan na. Tadi namat ammo adumngag iti patigmaan. Dahil tatirigat na, no ti anak kit saan adumngag. Talaga asukir ni Chloe. Ti kayat na, ket maited amin dagiti kidawon na. Nasaya at tadakan si ka, babae. Agpraktis ka man kit di nga agsala. Tadakkel ti sweldo ti agsala iti club. Anya? Ay, Nanang, awan arapaap kung agsala iti club. Kayat ko ti makaadal. Saan ka di nga imbagak nga awan pagadal mo? Adda nga rod mang tulong kanyak, Nanang. Ha? Kasano ko ma? Pagadalan na ka, day tayo bagbagam? Nulakas siya ti makagunod iti umuna pa madayaw. Awan bayadak iti pagadalan. Kan agtrabaho ak iti library, tapno ada allowance ko. Adal! Imbag ko man no pakairanudan mi day ta adal nga bagbagam. Diyo ka di kayat ang makaturpusak, Nanang. Siyak to ti sarigad-gad yo, no nakapsot kay ton. Nga mabayag pay day ta, manupay atawan. No agsala ka, adan kwarta adagos. Pangasiyo ko man, Nanang. Puno sadya ka mo, tagsala. Sana bali tagtrabaho akmat dito'y balay. Trabaho amin. Ne, naliday ka man Ivy. Anya man ti parikot mo? Pilitin nak ni Nanang agsala iti club. Puno sadya kaya tagsala ijay. Iti day tang inaramid ni nanang mo. Amangan no, pudno adi na ka anak. Pagkunam adinak anak ni Nanang ko. Ti ina, di na kaya't amay sagmak ti anak na. Angam ni nanang mo. Iso mo ti mangi sagmak kang ka. Gapulang iti kwarta. Agpayson sa ti kunam. Dagpay pulos na rik na ti panangi patagda kanyak. Awan ka diti mo makabagyam, mabalin mo apagkamangan. Jak nagdamdamag. Taagungot da adagos. No adadamag kadakwada. Kanayon da nakaturog no adada ijibalay. Siyak ti para trabaho ijibalay mi. Kaasi kamat nga rod no kasta. Awan klase yo ita, papanam ka de. Apay adamagam. Siyak ti amo. Kat katulong ka laang.
Tapno amok ti ibagak no damagan damadam ti napanam Aglisi ka. Ay, Tamagnaak. Saan kang agmatider dita? Dita ka man laangan. ay anya ngay ti ibagak kadamam anapanam. Basta inak agpasyar. Awat ti masnop apapanan mi kadagiti babarkadak. Anya ngay ti oras sumangpet ka, senyorita. Sumangpetak no kay kayat ko. Tsak amo no anya nga oras. Agsala ka dimot lang ni Ivy. Isupay ti maswildo na. Kinasaritak ti danga. Ngam di nakat kayatan. Ay, sana ti kayat na ti masurot Agadal ti kayat na. Nakuna na nga inton lakay kan bakit na. Iso kano ti agbalin asarikad-kad ta. Damot kidi kalintikan na Ang nunataengan tanto, kayat kadipay ni Ivy ti mga sikaso kadata. Bayam, takasaritak tumanan. Imbang ta nagsarak tamanan dito'y tiyandaan. Anya ti baro ang maipadamag mo. Madilat ta ti kababalin ni Chloe. Madisdismaya pa yan ni Madam Cristel. Anya ti kayat mo asawan iti madisdismaya. Nangag ko ti saritaan da, nga uray bagbagaan da kanaw, kat saan na kano nga ammo ti dumngag iti pamagbaga. Ngam itadamat la amin dagiti kidkid dawan na. Ito damen. Saan damot nga imimutan? Ngam aglablabas at talaga ni Senyorita Chloe. Pag kunaamat nga glablabas. Ipilit na amin na kayat na. Kas kumaitay pimanaw. Dinamag ko no papanan na. Tapno amok no anya ti ibagak kadamadam Cristel. Papanan na kano? Awan ka no mati masnop apapanan na. Pimanaw latan adi na imbaga ti papanan na. Ay, ala. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Ibagam kanyak no sumangpat. Napanan ni Chloe. Malaman nga mawanpay. Damdamagak itay ngam di namat ibaga, sir. Awan ka no ti masnop apapanan na. Apay asino ti kadwana. Di namat imbaga, sir. Kinasurunak pa'y di nagdamagak kenkwana. Talaga anatangkenan ti ulo na dayjay nga ubing. Nakarong agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Mala ka ni Mia nga inana. Anyat ko nam. Ay, kwa, sir. Tikunak, kasino nga tati immalaan na kat nasingpat kayo mat ka ni Madam Cristel? Hello? Nakaawag ka mat. Rabrabiin. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan pa'y. Iso ang makapungpungtot ni sir. Apay ngamin adi mo dinamag anaimbag no papanan na. Dinamag ko nga road ngam di na ibaga. Ada ngam insul-sul pang ni Senyorita Chloe. Di ka man agsao itikas na. Awan ka dita no saan ka nga inrekomenda. Ay, ladingitak. Ngam makitkitak mat ngamen anasingpet damadam. Ngam jay anak mo ti. Ay, jak amo no apay akas jay. Guston! Awan ka dita no saan agapukin ni Chloe. Wen matkit day. Ngam makitkita kasaan arumbang ti mapaspasamak. Niket di Chloe ti asikaswam dita. Di mo baybayan. Sige, tanay. Kaslada umay dito'y ayan kaw. Bye! Unay lakit din ni Chloe. Pagdandanagan na ti tao. Adamat cellphone na. Apay di umawag man lang no ag-text. Sapay rabiin. Napnapanan na ngatan. Ay, saan mo't nga rod ang mabalin nga i-report iti pulis. Tanabiit pa'y mo't ngawan. Dumakdakkel ngam ad-addamot asumulsulpang. Kasjay ti tao akanayon ang mapampanuynuyan iti kayat na. Alangan mo't asaktan. Wenno saktam. Amang ano ad-adda nga agrebelde. Pangsapsapulan tan nga iti dayjay nga ubing. Anya ti madaman. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan ka no pa'y nga rod. Makapungtot ka no ni Jake ko na ni Amira. Saan nga kamkamali amang dangran ka ni Chloe? No pagaramidan da iti saan anasaya at ni Chloe. Pagikarawak mat ni Ivy. Lakid Ti anak da ti balsenta. No saktan da ni Chloe.
Imbagakin ni Amira nga umawag. Lukas ano? Orasan, tapno si kati kumanta. Di ka nagmisuot. Ay, imbaglakit din. Tanuado ti agpalakpak no kastang agkanta. Makisayan ti paripot ko. Isungarod nga ka kumantan. Tapno san anak ko na si tarupam. Anyat orasan. Apay nga ita ka lang. Iti balay, iti barkada, papa. Nagkasangay ngamin. Nabartag ka pay. Apay. Aramid ka di tilimpyo a babae ti agbartek sa agawid iti dis oras ti rabi. Italaang mat, papa. Iparityo ka ding agragsakak mat sagpaminsan. Iti dis oras ti rabi. Pagdantanagan ti tao. Apay, di ka man lay mawag. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturog. Tagsarita ta iti nalapat intun bigat. Maturog, di maturog. Iparityo kiti na mapanak, iti balay, dagiti babarkadak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nasingpet ken nasaririt ni Ivy iti sidong Damia ken Juancho. Idinto tasadot nga agadal ken maditi kababalin ni Chloe iti sidong da Cristel ken Jake. Gapo iti kinaranggas Damia. Inatap ni Ivy asaan nga isuda ti pudpud no adadakkel na. Kabayatan na, maupupay da Cristel ken Jake. Gapo iti ugali ni Chloe. Iti maysa nga aldaw, rabiin ngem awan paylaeng ni Chloe. Bueno papagayam, denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umno day tarason mo? Ala, ingka maturugan. Tagsarita ta itinalapat intong bigat. Maturog, ti maturog. Iparitsyukit din na mapanak iti balay, dagiti babarkada. Saan kan asumong bat tamangan numakaraman ka? Aglablabas kan. Sige, mapanakon. Sana na maulit dahito apanagawid mo iti dis oras ti rabi. Babae ka pa imot nga rod. Kasanun no dadaka sa mapasamakan ka. Tsak kaya ti panagungat ni Papa iti rabi. Agtalawak man kit di. Mapanak iti balay ti gayam ko. Bayak nga agdanag da amang sapol kanyak. Kita man no di dagdanak no awanak. Inayadak ti pumanaw. Apay day tabag, papanam, senyorita. Agtal na ka no di mo kaya't asaktan ka. Ay, ibagam no sa dino ti papanam. Amangan no agungat kanyak ti inam. Ulitam man timbagam. Ina, kunam. Ay, mamam, ti kayat ko asawan. Sigurado lakit di asapulan nakakanyak. Agli si kakit di tadalan. Bayam nga agbirok da. Apay gamin nga inong tandak. Sir! Madam! Agreeing kayo! Pimanaw ni Senyorita Chloe! Ano ti naman ang pimanaw ni Chloe? Wen, sir, igawgawid ko ngam di nakintaltalag. Malatawagak amin na koneksyon ko.
Tama disable ti credit card. ATM, ken amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kasanon no agbisin. Sana siya ti karkaritan da nga ubing. No pimanaw, di mo na ti pagawidan na. Unayan ni Chloe. Agaramid iti saan anasayaat. Ngam isupay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti papay na. Napanakilan. Hanggang kita mantilaing na. Hello, Mia. Ada na patod nga ibagak. Adda ka din ni Chloe. Simang pet idirabi anabartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na ngagsarita da kumaita abigat. Nagsarita da ka din. Sinapsapan na ti pimanaw. Di na kayat ti pabagbagaan. Kat, anya ti inaramid dagiti agasawa. Nasuron ni sir. Kat impa-disable na amin ang mabalin a pangirwaran ni Chloe iti kwarta. Kasanon no awan kwartana. Inaramid ni sir atap no agawid. Iyawag mo manan kanyak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kwartana. Wan, Mia. Dandani tayo nagturpos. Sigurado asi ka ti makaala iti kaunaan na pamadayaw, Ivy. Sapay ko matakas ta Talaga nga inka gumaak ti amin. Kat babaan iti tulong ni dadim. Makapagtuloyak iti kolehiyo. Agpada ti iti kurso. Iso nga kaklase ta. Tapno isuro nakto no dodyak mo. Agid dan tantong aginroll. Tapno agpada ta iti oras kan subject. Sa anak una marigatan ta kakadwat. Uray siya kat agyanak mo iti library. Tapno agkadwata. Agpada tanto nga rod a librarian. Day tamo timbaga ni daddy. Agkasapulang kanu ti universidad iti librarian. Agyaman ako na iti tulong mo, Dave. Inaramid ko dagitoy. Ta saan lagayem ti pangibilbilangakan ka. Napatag ka iti biyag ko. Anya. Di mo i-chat-chat no awagan ni Chloe. Impaitakan kuha na amin na masapsapol na. Anya pa'y lati kurang. Awan mo't siguro tida kasama pasamak kan kwa na. Taapay asa anak ngagdanag unay. Ura siyak met. Kasta ti mariknak. Diyak mo't unay madanagan. Isong awan basol ta iti ipapanaw na. Hanggang kasanon no saanan nga agsubli. Pangalaan na nga iti gastusin na. Gastador nga ubing. Manulangal daw. Adon ti mabawas iti credit card na. Impa ay tamat amin a pagsayaatan na. Hanggang apay akastoy ti isubad na. Ikak iti pagnakman na. Isu ti pimanaw. Diyak pinapanaw. Isu nga muna mat ti pagsubyanan. Ala, agrubwat takit din, taintan ija opisina ti negosyo ta. Hello, Amira. Anya ti aramidan dagiti agasawa dita. Napanda ka din nagbirok. Napanda iti opisina. Nangag ko ti saritaan da. Anya ti saritaan da. Iso kano ti pimanaw, adida mo pinapanaw. Amo na kanuma ti pagsublian na. Saan da ka di amadanagan? Nangag ko ako na ni Madam Cristel. Nga awan dakas kano ama pasamak na. Taapay kano nga awan mo dadanagan da. Apay kumang awan dadanagan da. Uray ni sir, kastaman ti kunana. Kapungataan, ta saan da nga anak ni Ma'am Chloe. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Agmay-may saak ditoy. Intulod ti driver dagiti amok ija opisina. Ala nga rod. No anya ti mapasamak dita. Padamagan nak, ha? Awan ka ti text no chat ni Chloe kan ka. Awan. Awan tinasakit ang bakrang ko. Isukit din ti kumura. Kat iso tinakabasol. Burbur tiyamot kanyak ti kababalin na. No kumamay sa abanag aginatang ko kat isublik. Nga uray di da isubli ti pananggatang ko. Sana nasakit tinakam ko. Pakawanan nak ti na marswa. Diyak maawatan.
Nuapay anaawananak iti ganas ken kuana. Dakes ta ka di anaganak. Taapay nga agpad akas dati marignata. Diyak mawatan. Ang anak talata ni Chloe. Gapo siguro. Takanayon asakit tinakem ti ipapay na. Iso akas to iti marignata nga agpadpada. Saan ka di nga imay dito balay ni Chloe, kabayatan tikawan mi. Awan mat, sir. Awan mat text, no chat na. Ada pa'y siguro kwartana da jay. Kita akman, numaibos ti kwartana. Saan nga tanga ada sinurutan na a boyfriend na, sir? Do isuti kayat na awan ti pabasulan na. Makitan to nonya ti masakbayan da jay nga ubing asukir. Agam, sana siyak ti rumukmakan ko na. Naruwam nga agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Aglablabas. Pudno, takunam. Ay, napanan na nga ta. Awan samat kabagyan, yun dito'y apagkamangan na, sir. Wen, taadayo, ti ayan dagiti kakabagyan mi. Ni Cristel, agtagtagay mo sakit. Ay, Cristel! Ay, bumangon ka! Apay akas jay. Apay, anya tinay tagtagainap mo. Kasla nagsublit ti lagip ko. Idi adak iti delivery room. Idi naganakak. Ket, anyat napasamak. Idi impangato ti doktor ti ubing apaman na rimar. Nakita nga addas iding iti likod ti lapayag na. Nay, kasano ti pan nakakita ako nam? Idi impangato ti doktor ti ubing. Idi igam na ti dapan. Imposipos na. Kat nagkulaidag ti ubing. Nalawag ang nakitak ti siding. Idi kwan, naulawak. Kat jakon amo tinapasamak. Parpar matalag da ita. Awan mo ti kami dingli Chloe. Kasla saan ko aparpar matalaang. Talaga ang nagsubli ti lagip ko iti na itagtagainap ko. Adda siding iti likod ti lapayag ti inyanak ko nga ubing. Day, nagsapa ka na bimbangon. Kat lagdardaras ka. Mapanak iti ospital. Masapul adamagak amin anaganak iti day bulan tawan kan aldaw. Anya? Anyat sasawa mo? Manunatawan tinapalabas. Sigurado nga adda record ti ospital. No asino dagiti kaduak anaganak iti day nga aldaw. Wala, makamu ka. Ay, tapno madalusan ti atap mo, mapan ka. Mangtangdan ta iti mang trabaho amang sapol ka dagiti a records. Agyaman ak, Jake. Italaang amalagip ko. Nga adagayam siding ti inyanak ko. Imposible mat arugit tinakitak. Kasano napasamak? Katawa mat siding ni Chloe. Oh, Dayta tinuktalak. No asino dagiti kaduak anaganak iti dayjay nga aldaw. Ken no anya ti address da. mala. Mangalak iti detective tapno tumulong iti amin. Tapno saan kan nga agtaktak kan agbanno. Planchaem amin dagita. Kitaem dayta bestidak akabarbaro ta planchaem anaimbag. Aramatak dayta inton rabi. Amin ka di dagita kat planchaak, nanang. Ada ngamin aramidan mi ita, ija pagadalan. Mas importante dayta planchaem. Ngem ti kunkunam nga aramidem ije pagadalan. Dandani kami ngamin agturpos, nanang. Adupay ti activities mi. Kayat mo asawan. Siyak ti agplancha. Planchaak to kumainton rabi iti daduma. Ayawanan ti adupay apambar. Darasem kit de tapno malpas adagos.
Isardang mo mampay tara aramidam, tay sakduan nak itidigos ko. Ilipas ko pa'y kano da ito, tatang. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan. Anya nga ilipas, makatigdigos akon. Ing kayon iti gripo, tatang. Isamsambot ko ngamin da iti plan-plan tsaok. Anya mapan ni Jay Gripo, danga. Adda kang arot para sakdo. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan, tatang. No di ka pa'y lamapan, makaramag ka na Anya jay kasla maururam? Inak man kitaan. Ti sinalbag a babae? Imparabaw na ti plancha iti kabarbaro abadok. Kat nauraman, payman. Ay, ve! Ayan mo! Ay, ve! Napansin Macdo, itidigos ko. Nauraman ti kabarbaro abistida kapag badok kumainton rabi. Apay di na inikatin nakasaksak a plansaya. Inikat na at isaksak na. Ngam imparabaw namat iti seda abadok. Ay, nakurat-ratan. Sayang pa'y ti kabarbaro abadok. Ay, nagdang nga babae. Nakasakdo siguron. Paumahin na jay. Hoy, Ivy! Umay ka man dito itaplansyaon ka. Naura man ti badok. Nanang, imbaw nakmat ngamin ni tatang. Darasam! Ha! Napudot pa'y laang ti plansya. Umay ka tasikaman ti plansyak. Tumaraya ko na. Hay! Agsabli ka ditoy! Apay ating maray ka! Ay, ti salbag a babaen. Huwento! Kamatang man ni Ivy! Taplansyak ti rupa na! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at dinggin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, gaputan na bartek kinaladaw asimangpet ni Chloe. Pinagungtan ni Jake daytoy. Nagpasugnod ti balasang ket sinapsapa na tinagtalaw. Ketap no maikan iti leksyon. Pinadisable ni Jake amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kabayatan na, mas daw ti agasawa Cristel ken Jake. Nuapay nga awan unay dandanag da iti inaramid ni Chloe. Iti sabali abangir, madanagan da Mia ken Juancho, apudpudno anaganak ni Chloe. Iti may sangal daw, nauram ti pinaplansya ni Mia ken ni Ivy abistida. Itagagayan, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tumarayak pa rin. Hoy! Dinak itarayan! Agsubli ka ditoy! Huwag kamatang manday ta babae na plansyak ti rupa na! Papanak nga tahan. Ang mga numakamatanak ni tatang. Diyak kayat ang maplansya ti rupag. Padasag ti bapa ni Jibalay da Dave. Didak masurutan ni Jaya. Dani ako ni ti kalsada. Agtarayak pa pumalasiw iti kalsada. Pakakitaan ta iti kunkunam a detektive. Asidegtan, dito'y timbagada pag na mapanijay. Ikarkararag ko, asapay ko matamalaw-lawagan ti amin. Saan nga tabo nga lang tirigat mo naglibor? Isuan ako nam nga da nakita masiding iti inyanak mo. Sa anak pa'y unay anakapsot iti. Nakitak at talaga ti siding sakbay anawananak iti puot. Jakon ammo
ti si maruno napasamak. Adak, iti dalan ko ang nagapu iji Manila. Iti nagpasngay ka. Iso adyak na abutanin. Maawatak mo gid. Ha! Ada babae nga agtartaray. Ti preno ko! Nasagid samot ti babae. Rumarta, inta kitain. Ay, sus. Ayan na nga eh. Naitarayan na kakadin ni Ivy. Iti nakita na kam kamatay. Dinardaras na tinagbalasay. Yak mo no natalan. Apay nga rod a pinanawam. Manawak adagos. Tama ka numamwanda akam kamatag. Iso ana atalan. Ay, buhisit kit di. Sino pa'y nga iti para trabaho dito'y balay? Intanto kitain inton madamdama ah. No intaray, tinakadong parken ko na yung ospital. When intarayan da. Nakitam kuma at tinakadong parken ko ana. Tadawatan ta iti dakkel agatad. Ay, nalipatag bitay. Nagama ka. Ang mga no siyak ti mapabasol. Takam kamatag kami. Awan pa'y puot ti balasang. Apay kastoy tirignak. Madanag anak ulay. Asidag tayo na iti ospital. Pagkalmaan ti Reknam. Nakakaasi ti tsura na. Awan puot na. Limitam ti takyag. Kanabaga na. Awan mo't unay tinadangran kan ko na. Ta nakapreno ang adagos itay. Apay akas na nabambadnog nga agtartaray. Ada tayo niti ospital. Malangarod. Bumabatan. Sinalbag? Saan na ka makairuar iti kwarta? Di dak matawagan. Wano sa pulan da papakan mama. Buisit ti kastoy. Awan ti kwarta. Pimanawak pa ijabalay ti gayom ko. Papanak nga ruditan. Sapay mabisina kun. Maysan nga oras tinapalabas. Manipod na atalan ni Ivy ako nam. Inta kitaan no adapay ijay. No intarayan tinangatal. Oh, awanin ti para trabaho dito'y balay. Ay, sapay maturog ako ma. Napuyatan ti tao. Jakmet nga rod ammo no sa dino ti kunam anak kaatalan na. Ay, awan agluto iti kanantayin ton madamdama. Sige man lang ay. Visit kit day. Jak lakit di masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy. Asino nga iti mga ramid kadagita. Ay, sa bagay ah. Awan ti baba unay. No awan tayo babae. Iso nga inta kitaan tapno addag trabaho dito'y balay. Amangan no makapanaw. Awan kanumat tinadangran iti balasang. Kung na ti doktor, babaan iti resulta tinaramid da a test. Apay nga rod nga awan puot na itay. Amangan kanuno na bannog, ken na-stress. Sana nayunan iti pan nakakigtot na gapu iti pan nakadungpar na. Pero mi adanag ko itayan. Ay na, kunak no agbalin na kun akriminal. Kasano ko mga agbalin ka a kriminal, kat saan mumot nga ingagara. Diyak man mo. Ngam nakaro ti panagtibayok. Apa man, nanaplisak ti balasang. Uray siyak nga rod. Kung na ti doktor abarang inton madamdama, makapuutan ti balasang. Awan met dito'y kunam anakadungparan na. Awan mo ngagpaiso. Awan pa'y makita adara. No natalan. Nakita ka na tumpar. Natumba pa'y dito'y apasay. Awan met ti makita adara dito'y. Amangan no nasagid laeng mat. No saan ang napakarwan? Agawid to siguro. Ay, nalabit akas na. Awan met sa bali apagawidan na. Agawid tagi din. Tayo nakmaturog. Asino nga'y ti agluto kan agsakdo. Saan pa'y anaplansya ti badok? Tanauram met di bistida. Pagkita kanton ti sabalya pagbadaw. Anya nga itaramidin ta dito'y. Ay, napnapanan nga tanti sinalbag a babae. Sino pa'y itan ti agtrabaho iyay balay? Kumusta ka, iha? Kumustan tirik nam? Sa dino ti ayan ko.
Sino kayo? Siyak ni Cristel. Anyat na ganda giti dadakkel mo. Awagan ta ida. Taumay da kasukunan. Saan? Pangasim, ma'am. Di mo ko maawagan tinadakkel ko. Ha? Apay, nagtalaw ka kadi. Nagdarayak, takam kamatin da. Plantsaan da kano ti rupak. Anya? Apay aplantsahan da turupam. Naranggas da kanyak, ma'am. Irorumandag. Anyat basod mo. Apay aplantsahan da ka ako nam. Agpaplantsaak. Iti imbaonak ni tatang ama pan sumakdo iti pagdigos na. Kalpasan na? Jak amo Tay di makadano nag-iji balay mi. Anak kasusoon iti timba. Isabsabat ni nanang ti plantsa. Nagtarayak. Kat kinamat nakmat ni tatang, ma'am. Iso akala at abimbalasiw ka iti kalsada? Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangasim. Tadi mo ibagbaga ti ayan ko, ma'am. Kumusta dito ospital? Oh, kasanon ti pasyente? Nakariingan ang nakakaasi. Diyak kaya tapanawan. Masya nakunay kankwana. Ala, umayak to dita, nurumwarak diti opisina. O sige, taurayan ka. Ado ti kayat ko amaamuan iti balasang. Binaybay akpay lang nga makaturog. Takas lakayat na bay ti maturog. Inawaga mo, dagiti dadakkel na? Saan? Di na kayat. Tanaranggas da kanukan kuana. Intarayan na ida. Tadangran da kanu. Anya, pudno ka di data. Uwan, makasangit anang ibaga. Panagkunak saan nga agul-ulbod. Malangarod, urayan dak dita. Bye! Hoy, agreeing kan, Juancho. Maladaw tan iti trabaho. Manganta ka din. Anya ti masida. Anya amangan, awan tinaluto amakan. Anya, kahit awan pa'y katijay nga. Anya nga itati kanenta. Dayta nga rod ti pakasurunak, idi makariingak awan naluto. Awan pa'y nasakdo adanom. Daytoy itatirigat na. Awan ti bonta. Apay, di pala si Mang Putmay, dayjay nga ibay. No ayan nakit nga taa, nunap-napanan na. Ay, sapay di tapay nagsweldo. Inta ko mamangan ni Jerwar. Iha, kumusta itantirik nam? Mayat-matan, ma'am. Apay nga rod, analiday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Tama kaawid kan. Kabutang ko dananang kantatang, ma'am. Mabalin ka di nga alaan da kakatulong yo. Uray awan sweldo. Basta ang tuloy ak nga agadal, ma'am. Pagad-adalam ka di, iha. Iti public school, ma'am. No jak agkamali. Siyak ti makagunod. Iti kangatuan apam madayaw. Intun agturpos kami. Wow! Amom ka di nga idi agad-adalak. Kanayon mo't asyak ti makagunod iti kangatuan apam madayaw. Kasta ka di, ma'am. Ma'am, patganyo ka di tikid daw ko. Nga agbalinak laangan akatulong yo. Sige. Umay ka. Ngam saan akatulong ti pangibilangak ken ka. No di kat, anak. Agpaiso ka di, ma'am. Umayak ichi balayo. When, yawid da ka ijay balay, apaman ang makarwar ka diti ospital. Daytoy ti balay mi iha. Sige, umunag ka. Yamam mo ka iti katulong mi. Agyaman ak unay, ma'am. Nagdakkel matgayam ti balayo. Wen iha. Medyo adon tilangan mo. Gapu iti pan naka-ospital mo. Nangala ak iti medical certificate nga ipakitam ijay pagadalan yo.
Agyaman akmanen, ma'am. O sige, ingka pa'y aginana iti agbalin asilid mo. Ingkan tugumatang iti kasapulam agamit mo. Ikan ka iti paggatang mo. Agyaman ako na, ma'am. Nagsaya at kayo at talaga. Kas kay La Santa. Kasta ko man ninanang ko. Nalabos mo't dayta santa ako nam, iha. Ha? Sika? Ha? Amira, am-ammom dayti balasang? Di kayat ko asawan. Daytoy tinadong pareho, ma'am? O, apay anas daaw kalaunay ang nakakita kan kuana, Amira. Nana, Amira, kasla nakitkita kayon. Nakakitkita ang nga takada kayo. Kwa, ay, jak mo akan ka basang. Saan nga ta nga da kayong ingas kwa nakitam? Basta da nakakitkita ang kada kayo, Nana. Ngam nabayagan. Lagi pagpay, no sa di no tinakakitkita ang kada kayo. Ay, amangan no sa bale, basang. Kasta nga ta? Apay naglangan ka iti makadomingo? Nadong parak itilogan. Kat impandak iti ospital. Awan mo't makita kasugat mo. Saan mat kit di unay anapigsa? Limitem laang titakyag kan abagag. Awan kanumot na dangran kanya. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo idinadungpar ka. Di da pa'y siguro amo anadong parak. Tinakadungpar kanya, tinangipan kanyak iti ospital. Anya? Di da ka binirok dagiti parents mo? Diyak kayatan ti agsubli iti balay mi. Nasingsing po tinakadungpar kanyak. Nagpayawidak iti balay da. Iha, apay asikat ti aglutluto. Ayan ni Amira. Madmadi ka no ti bagina, ma'am. Iso asyak tinagluto, takaasimot. Nagtumar nga ta iti agas na. Inikak iti gatas kan tinapay, sakbay ang nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha. Diyak nagbidot ang nangiyawid kan ka. Angam, saan da ka nga taasapulan dagiti dadakkel mo? Mabalin asapulan dakto. Taan ngamin agtrabaho iji balay, ma'am. Tila pa nagtrabahom ka di tinapatag kadakwada? Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isuda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak ngamin aranggasan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at tingin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, iti panangkamat ni Juancho ken ni Ivy, apag isumet alumabas ti lugan da Jay, ket nasagid ti balasang, pimanaw adagos ni Juancho, adi na nabigbig ti nakapadungpar ka ni Ivy. Intaray met adagos dagiti agasawa ti balasang iti ospital, ket idi makaput na itoy. Kinalikaguman na nga ijay balay da Cristel ti pakiawidan na. Iti sabali a pangir, masursuron ken mabisin ni Chloe, ta saan ang makairwar iti kwarta. Idinadanon ti panagawid da Cristel,
insurot da ni Ivy. Nasdaaw ni Amira. Mariribukan ti katulong no ibutaktaknan ti palimad. Itagagayem, dinggan nyo tituloy ti makalawas aseryetayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti panagtrabahong lakad iti napatag kadakwada. Ma'am, ada-adap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adi da kasapulan. Taam mo da anak kamalida. No agdarum ka, sigurado amadusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko payla ida, ma'am. Panagkunak, nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Adan, napanay di ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbay akitain da dagiti records. Nasayat no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko anaganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sama ti ospital idi. Ti ngay sigod nga ospital. Nairaman nga ta, dagiti daan a records idi nauram ti daan nga ospital. Dahil tati di tayam mo. Sapay lako mga rod, taad na paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam? Adda kayat ko aduktalan, Amira. Doktalan ko nam, madam? Anya ngay dayjay? Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan? Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay, kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin amaamuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy? Wen, nalagaan tirik nakan ko na. Nagsingpat nga ubing. Kat, ni Senyorita Chloe, madam. Saan nyo ka di apasapol? Awan tinang papanaw kan ko na. Agdisnudo nga agawid no kayat na. Naimbang tadwa talaan dito'y salas, balasang kaw. Di mo ka di kaya ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana. Manipod pa'y ubingak. Jak narik na, ti panangipatag da kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kadi, basang? Nana. Day tinao di. Kat plantsaon ko man ni nanang ti rupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan ti lugan anang sagid kanyak. Apay plantsaan na ti rupam? Madama ti panagplansak. Idi imbaon nak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amuan na oram gayam ti bestida ni nanang a plansaok. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kas tagayam ka ulpit ti dadakkel mo? Kasano ngay numay da ka alaan dito eh? Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan, nasidag ngamin tirik na, kada Ma'am Cristel, kan sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasat kit din ti anak da. Ah? Anak da, kunam? Eh, kwa, nagtalaw ti anak da. Ha? Taapay ang nagtalaw, nana? Sulpang kan expoiled ngamin. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay, maamakak. Ang mga numaamuan ti masiknan ang naatalan, gaputakam kamatag. Makabasol tangata no ibagana. Ay, kat sigurado day ta. Jak laki di kayat ti mabalot. Mairaman ka pa'y tasikatin ang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasano nga rutan? Di ta ka di sa pulan?
Kasano no nagpulong kadagiti masiknan? Kaya't mo ka di mabalod ta. Ay pakpakawan. Day takot may balbaludan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga agawid? Day tangarot ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbagkit di. Sino itan tagtrabaho dito'y balay? Hello? Asino ka di day taoy? Kabarbaro ba't a number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupam? Di na ka di sapsapulan da papakan, mama? Ay, kunada mo, it asi ka kanu ti pimanaw. Isu asi ka kanumat, ti makaamong agawid. Anya, matanda kita anaganak? Di da pa'y amo sapulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit man timbagam? Adak di perwar? Kasano nga'y bagam nga da ti anak da dita? Ah? Ay, anya timbaga kon? Ay, matartarantak, paikit din. Ay, si kaabak-bakatan! Agkabaw kansan! Saan mo nga mo ti sasawam? Ah? Ay, pasensyan. Bye. Ay, nailawan ko nga imbaga. Nyamat da ito'y ang iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung di talamisaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen nga rod, anak. Medyo nailigos, edi umuli ak di taagdan. Nabannog sa idinagnagnaak. Ada nga minapanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito ilupok ta ilotak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita, inayadak nga ilutan, ma'am. Oh, Mhm. nagmayaten, anak ko. Makaginawa ak. Nagsingpet ka nga ubing. Hangam, apay anaranggas kan kakunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amangan no pinidpidot daklaang. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpet nga ubing. Isun sa kano ti kalaingan ije pagadalan da. Bareng ano di daalan dito'y balay. Panagkunakit kayat na matagyan dito'y. Ay, uwan. Mano nga aldawan asan asimbang pet ni Chloe. No naibusen ti kwarta na, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi akababalin na. Imbagpay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. Moapay akas dyan na. Di na kaya ti padisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si mangpet kan, kasibsibat ti detektiv. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Awan ka din tinamnamak amalaw-lawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idinagpas ngay ka? Wen, Jake. Ngam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jakmut nga minan kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, tinyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiding iti likod ti lapayag ti pasngay ko. Magkintayagak iti bagbagam Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak.
Kadya kon amo tinapasamak. Hustumat nga dak idin. Irwarda kan iti delivery room. Sika nga umuna ti inasikasok, sakbaya kinitak ti ubing. Idi adan puot ko. Kinidaw ko ayag dati anak ko. Kat nalipat akon, ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag ko man. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagam pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalawak ta na uyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpet da. Naladaw asim mangpet sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na mutin tinagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ha? Ni Chloe, akanayon nga itulod ti Logan, itigay ti asidag ti pagadalan mi? Agam-am mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaam-am mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak am-am mo, nana. Aga sidagla ang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agam-am mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ija ospital. Kaapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka di linablabid mo dita. Anya kumangay ti labidag. Ang amkwa, adda ni... Adda ka din ni Chloe. Ah? Ay, saan? Ngam, dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya nga itimbagam. Imbagak aja, imbaga ni sir. Nga awan ng papanaw kun kwa na. Iso ama ka amumat nga agsublay. Sinalbag dagiti nga agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektive. Tapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod ng ospital. Awanin na ti record. Apay nga ta pasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradong kadi adi na ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw, tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalig ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanangatan ni Chloe ngay. Awit mo matisagad, basang. Adda nga minbulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inaksagadan. Ay, sige man nga rod balasang ko. Imbaglakit din, tada ka akadwak ditoy. Awan nga ming klase may ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maayayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. So badakmat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan-rana na nakaumay ka dito'y balayda. Nagsaya atay. Adda kayong matgayam diti asidag ti swimming pool, ma'am. Ambom ka di ti aglangoy, iha? Saan, ma'am? Tiyak pa'y napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice ka nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na. Agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka. Agtugawak pa'y dito'y linong. Wen, ma'am. Agawa ak ti agdalus, tap na aglangoy ta. Isuro tak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro na kano ni Ma'am Cristel. Nakaan-anos ni Ma'am Cristel kanyak. Nagpintas pa'y. Magnaak man iti igit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag.
pera ti agsagsagad. Ha? Adda ka ti sa bali ang katulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan. Aglangoy ka! No di mo kaya ti malmas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes atarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti met direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Bueno papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes atarigagay. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Aglangoy ka! No di mo kaya ti malmas! Anya ka dito inaramid mo. Awan ti naramid ko. Agin lalangoy. Di namat gayap ammo ti aglangoy. Nakitak ti inaramid mo. Induron mo ni Ivy. Masapol nga alawak. Ignorante. Apay nga da ka dito'y swimming pool. No di mo ammo ti aglangoy. Adto'y titwalya, anak. Agyaman iti pa ng tulong yung kanyak, ma'am. Apay nga induron mo ni Ivy. Ha? Chloe? Mama, asino day ta babae? Tay sakit mo launay. Ti saludsod ko, ti song batam. Apay nga induron mo? Saan kumat nga induron Saan kan nga aglibak? Gaputa nakitak. Apay kumano induron ko. Di ta kayo manlangan no asino man day ta babae. Surun kon. Ha? Aguray ka man, iha. Idiin pa nga tom tibuok mo ang nabalkot iti tuwalya. Apay ka di, ma'am. Permi mati si daaw yo. Umasidag ka. Kita ak man tilikod tilapayag mo. Ada nga min nakitak itay. Iso ka na yun anak kawakray ti buok ko. Talingling dak ti siding ko, ma'am. Kita ak man analaing. Idi ubingak. Basit day ta, ma'am. Kabayatan a dumakdakelak. Dumakdakel mo. Darasem, mapanta iti silid ko. Adu ti damagakan ka. Awanan ti pagbadok. Namurang dami nun. Uray siyak, jakmat makalaba, tamaturog ak iti aldaw, ta para rabi ima ngarot ti trabaho ta. Kasunod ay tuyin ngay. No agpalabata mo, awan pagbayad ta. Tamapan amin na kwarta iti restaurant. Tadi ka matagluto. Uray matsika, di ka mat mapanagluto. Ay, agsubli ko man ni Ivy dito'y balay. Imbagam to mga min akamatag. Inuray mo kumaan nakaplantya, sakbay nga imbaon mo anapan si Macdo. Napuuran lakat nga rod ti baro abadok.
Nagbutang, taimbaga maplansam. Awan ket ammo dayjay a babae ah. Awan na muna ko nam. Ngam dakkel gayam ti maitulong na kadata dito'y balay. Ay, wan nga rod. Di mo lagawi dun. Agtugaw ta diti katre. Taad dadamagakan ka. Ang tugawak iti katre, ma'am. Wen, anak. Napatag ti pagsaritaan ta. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Idinakitak ti siding mo. Interesado ak amangam mo no asino dagiti dadakkel mo. Saan ka di nga imbagam anaranggas dakan ka? Pudno day ta, ma'am. Kayat ko amaam-am mo dagiti dadakkel mo. Jakon kaya ti agpakita kadakwada, ma'am. Dangrandak lakit di. Anya ka di tinagan dagiti dadakkel mo. Mia ken Juancho, ma'am. Anya. Asino ka di dayjay babae? Ta isakit ni mama? Imo nagdapay iti kwarto na itay. Ay, tinagan na. Napadungparan da mamam, kat inpanday ti ospital. Ita, inyawid da ditoy. Masigurado nga inggagara na tinagpadungpar. Tapno makastrak dito balay. Saan mo't akas ta ti panagkitak ka ni Ivy? Nasingpet ka nagagat nga ubeng. Kasta lang ita ah. Tada kayat na. Ngam inton agangay. Ang mga nagtakaw. Saan mo't akas ta ti panagkitak kan kuana? Di mon isakit jay saan mo unay nga mamo. Agpada kayo lang kan ni mama. Ang nagpaalilaw iti dayjay a babae. Mia kan Juancho kunam. Isuda ti dadakkel mo. Wan, ma'am. Amamuyo ka di ida. Sigod nga agkaadalan kami kani Mia. Kanayon nakidi nga apaan. Taapay, ma'am. Apay nga apaan na kayo. Jakman maawatan. Sigod nga gusto ka ni Jake. Ngam siya ti pinili ni Jake. Ay, ma'am. Pangaasiyo. Tadida ko makagura. Gapo kaninanang ko. Aawan basol ko. Saan, iha? Saan akas takakiting ti panagpampanunot ko? Kasyan ka. Ngam adda kayat ko adoktalan. Kayat ko ang makasao ni Amira. Hello, Jake. Pangaasim ta umay ka adagos ditoy. Apay, at parikot. Basta umay ka, kasapulan ka ita. Makapatanag ka mat. Di mo mat ibagangarot tapno di nakpagdantanagan. Maipapanday to'y itibagbagak at siding. Sige nga rod. Uraim na kundita. Sige, urahin ka. Tapag saritaan ta na imbag, ti aramidan ta nga addang. Api ka di pinagawid na kat madama ti trabaho. Amom, adda nakita kasiding itilikod ti lapayag ni Ivy. Dinamag ko no asino dagiti dadakkel na. Kat da ka no Mia kan Juancho. Mia kan Juancho. Agaman niya kuma, no isuda. Naku na ni Ivy, akas lasaan da ka no nga anak, tanaranggas da kan kuana. Apay nga rod api naayaban na. Ni Mia tinangirekomendar ka ni Amira akas katulong ditoy. Kaya't naasawan, agam amuda ka ni Amira. Apay kumano agam amuda. Adda atap ko, Jake. Iso amasapul nga agpa-DNA kami ka ni Ivy. Kastamot ni Chloe. Alah, tapno agtal na ti panunot mo. Umanugutak iti kayat mo ang mapasamak nga agpa-DNA kayo. Dawatag asaan mo pa yung ibagbaga kadakwada. Mga laak, iti buok mi atalo. Sige.
Mangala ka, takuyugan ka iti laboratorio ti DNA. Iha, anya ka diti kasangay mo. December 25, ma'am. Agpada kayo iti birthday ka ni Chloe. Kasta ka di, ma'am. December 25 gayam ti birthday ti anak yo. Wen iha, mga lakman iti may sa abuok mo. Apay ti buok ko, ma'am. Sige, mangala kayo latta. At idog ngamin ti buok mo. Kat maay-ayo aklaunay. Itapay lang, kablawan ka. Imbaga ni Sir Asika kano tinakagunod iti kangatuan apa madayaw. Nasaya at mat, tapno makapagtuloy ak iti kolehiyo. Amom Dave, saan ako nga gawawid iti balay mi? Nagsingpot man dagiti nagkamangam. Nasingpat da. Nila ang Chloe nga anak da tinaloko. Nalaing nga agibaon. Uray no di nakasaksaktan. Induron nak iti swimming pool iti naminsan. Inarayat nak ti inana. Nakasingsingpot ni Ma'am Cristel. Kasanon no awan ni Ma'am Cristel. Anya nga ti aramidak. Ibagak nga ta ni Mia nga adda dito'y ni Ivy. Ay naadyak amuno niya ti aramidak. Nana, apay ka di adi kay makaidna. Ada ka di parikutyo. Ay, awan ti parikot ko. Adala pa kariribukak. Anya day ta apakariribukan nyo, Nana. No si kakadi ti adda muna apalimad. Ibutak-tak mo kaday. No si kalaang tinangital kanda iti day ta apalimad. No makapadakas iti sa bali, nasaysayat nga ilimod ko laangan. Kasta kaday. Ay, jak amo ti aramidak. Hoy, ingka man mang timpla iti juice, kan mang palaman ka iti sandwich ko. Iyag mo dito'y salas, ha? Wan, ma'am. Anya ka di a flavor ti kayat mo a juice. Uray, anya ti timplaam. Ngam no saan ko akayat ti timplaam. Sukatam to. Ha? Saan ka di a nasaysaya at nga ibagan mo anya a flavor? Tapno saan ta nabaliwan? Apay ka di analalaing kangam siyak, ha? Naisarsarong ka lang ditoy. O sige, inak nga rodan, ma'am. Kartingam, jak kayat tinabuntog. Cristel, positive kayo ka ni Ivy. Negative mat ka ni Chloe. Kunakon ka. Adda nga minsiding timpas ngay ko. Angam, apay anaya dayo kanyak ti anak ko. Agawitan, Jake. Kaya't kung arakupan ni tinairot ti anak ko. Masapol ang mabaliwan ti birth certificate ni Ivy. Data DNA, timang panaknak. Mangayab tanton iti abogado iji balay. Kan paayaban tamat damiya kan Juancho iji balay. Kasla imposible ti amin. Isumot lagayam ang naglagan ti riknak ni Ivy. Isugayam ti anak ta. Ang apay ani Chloe ti dimakal iti pudirta. Basta paayaban ta damiya kan Juancho. No ipeteng da nga anak da ni Ivy. Ipa-DNA tamat ni Mia kan Chloe. Saan ka di ako na nga agpada ti birthday da Ivy kan Chloe? Amang kagiddan mo iti ospital. Amang na isukat ti ubing. Ammo da siguro asaan da nga anak ni Ivy. Iso arin ang kasanda ti anak ko. Arakupan ka man, anak ko. Iso matlagayam analagan teriknakan ka. Taanak ka matgayam. Ha? Ma'am, hinjak maawatan, ma'am. Anya ka di ti bagbagayo. Anya ka di ad-drama da itoy. Hoy, babae. Anya ka di timpakan mo kada papakan, mama. Takas ladida mo tar aramidan da.
Chloe, Saan mo apagsawan iti kasta ti anak ko? Urayom ti umay ataw, talawlawagan na ti amin. Amira, ingka ayaban damiya ken Juancho ditoy. Saan mo nga ibagbaga nga adda ditoy ni Ivy? Nasaya tapinatgan nyo ti awis mi Mia. Yamamok dagiti kakadwa tayo ita at talo nga abogado. Isuda ti mangurnos iti rumbang nga maaramid. Anya ka diti kayat asawan da ito'y. Sakbay anaawananak iti puot idi nagpasngayak. Nakitak ti siding iti likod ti lapayag ti impasngay ko. Awan amok iti dayta. Basta anak mi ni Ivy. Kan anak yo ni Chloe. Adto'y ti resulta ti DNA amang panagnak nga anak mi ni Ivy. Negative mat ti resulta ka ni Chloe. Makalibak ka kadipay. Ay, awan amumi dita. Tapno amom Mia. Impudno ni Amira amin kanyak. Tati ipagarup na. Kat nasayaat kayo kan ni Ivy. Ngam saan mat gayam, ta nakakaasi iti pampamayan nyo. Kunana no na anus kayo kan kuana. Ngam saan, tarangranggasan nyo ti anak ko. Anya? Kuha. Ammom asaan mo nga anak ni Ivy. Isuari ng ranggasam. Idinto ta impay mi ka ni Chloe nga anak yu ti amin akayat na. No agdarum ni Ivy, makulong kayo adwa. Saan kumaa? Saan na kami nga ipabalod? Pangasiyo. Nagdakas ka, Mia. Nakadakdakas ka. Iso amanipod ita. Diyak kayaten ang makita ti panagrup-rupam. Diyak kayat ti pumanaw dito balay. Mama, Papa, uray sandak nga anak. Dito yaklat ta. Anya ti makunam, Cristel? Ikarik, Mama. Agbalbaliw akuhan. Ikarik. Mama, Papa, patganyon ni Chloe. Inkari namat ngagbalbaliwan. Nakakaasila ang itisidong dananang kantatang. No makipagnaad kadakwada ijay. Ngam, Ivy, anak. Mama, ikarik. Agadala ka na imbag. Ivy, sorry iti kinadakas ti ugalik kan ka. Ngam ikarik. Sana na maulit. Mama, ibilang daklat ta ko mga anak. Lukas ta. Agyan ka dito'y balay, Chloe. Agam laglagi pa matin ka rin. Agbalbaliw ka. Uwan, Papa. Tangay kid daw ni Ivy nga agnaad kalata dito'y balay, Chloe. Patgan mi day ta. Agamiti ka nito nga agsubli ti dakas nga aramid kan ugalim. Lading itag. Ngayon pumanaw kan dito'y balay. Makipagnaad kan itipudno adadakkel mo. Uwan, Papa. Agbalbaliw ako. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti makalawas aseryetayo anapauluan. Dakas at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami,
itin kay Panang Tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 23 kan 24. Anyaman nga aramiden nyo, ipapuso yo akasla maipaay iti apo, asaan akadagiti tattao. Laglagipan nyo agunggunaan na kayto ti apo. Awaten nyo ti tawid nga agpaay kadagiti tattao na. Tani Kristo tinapudpudno nga apo apagserserbian nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Kenya. Ayan ti kwarta. Itad mo kanyak. Saan? Jack, itid tinapidot ko akwartakan ka. Anya? Isublik iti akin ko ka, Max. Awan at talaga ti ammo man niya, Ben. Pues, no isublimot lang, itid mo kanyak, tasyakon ti mairanod. Agkapsat ta, Max. Pangaasim ko, mamat. Noan niya ti desisyon ko para iti dahi akwarta. Isu ko mati masurot. Kasta, no ngay ibagakken ka ita, asyak ti masurot. Asyak ti pangtedam itinapidot mo akwarta, ha? Anya? Ben, lakay! Saan tapay analpas, Ben? Pagguduan ta ti kwarta, no di mo kayat nga itid amin kanyak. Kinabilnak ni Max akabsat ko, bagat. Anya? Kaya't napagguduan milangan ti kwarta na pidot ko. Diyos ko. Tilawlawan ko anang ibagak ng kwana, nga adda na pidot ko. Si Kati nakapidot. Rumbang ko mga erespeto na no anya ti kayat mo nga aramidan. Bagat. Padasam man abiro kan iti Facebook. Tinagan ang nakasurat iti unag tibaga. Kinapudno na, dayta ko mamatibagakan ka. O sige, mabiit lang tabiro kag iti Facebook tinagan na. Sige, bagat. Tapno maisubli adagos ti kwartana. Kasanungay, Max? Naalam ka di matlaang ti kwarta? Saan, Feli? Ngam agsubli at taalaek. Ibagam ngamin apagguduan nyo ti kwarta. Imbaga akong dayta, ngam di na kayat. Isubli na kanukit din. Anya? Pangkitaan nga awan amuna day a tao. Ay, di pa ikit din sayang no isubli na. Kwarta, pinagbalin na abato? Masurunak nga rod. Isu ako nak, asyakon ti pangtedan na. Masapol nga aramidam ti kabaalam. Tapno maalam ti kwarta, Max! So, you lost your money, David? Yeah. Please help me. I need to work for my food. Oh, kaasi ka mat. Apay ngamihin anapukaw mo ti kwartam. What did you say? Okay. You can stay in my house, David. Oh, thank you. Thank you, Mila. Aguray ka. Kaslaad na nabasak iti Facebook ko. Malagip ko tinagan mo. Mabitlang aterwar ko ti cellphone ko. What? Sika nga tanay toy. Is this you, David? Oh, yeah. That's me. Thank you, Ben. I will never forget what you did. God bless you. Thank you too, David. Naimbag. Tasika tinakakita iti kwarta ni David, Ben. Lumugan ako maiti taxi. Idi nakitak ti baga. Idi kitaak. Dulyar. Isu adagos ko abinirok takin ko ka. Dayawen ka, tasaan ka nagpasulisog. Gapo iti nakitam a kwarta. Jack iliba ka. Simkanday ta iti panunot ko. Ngam kunak mata. May saak anamati kan Apo Diyos. Rumbang laeng nga agaramidak iti pakaayaywan kanyak ti Apo. Naladaw kan, Max. Awanan ti kwarta. Anya ti kayat masawan, Feli?
Nabirukan dan ta akin ko kwa iti kwarta, Max. Sino ka no? David ka no tinagan na. May sa foreigner. Insublin ni Ben ti kwarta. Iso adi mo namnamaan pa yung adda maalam. Anya? Sayang. Wisit dayjay aben. Napalalo ayaman kan ni David, ta insublim tinagado a kwarta na lakay. Kwarta laang dayjay bakit? Kat may saan ta ako kwa? Rumbang laang, ama isubli iti akin kukwa? Maawatan ka lakay. Iso amaragsakan akmat iti inaramid mo. Agyaman ak bakit? Kat ni Max, saan ka di pa'y nga imay dimawat iti pasensya ken ka? Bayamon dayjay akabsat ko. Masapul a pagsaritaan nyo ti inaramid na ken ka. Amangan no ulitin na. Patsyel ka, asaanan nga umay dito'y dayjay. Tawanan ti kwartang iduldulin ko. Wala, ngam saan anasaya at ti panangkabil na ken ka. Un bakit? Ngam, pakawan naklangan. Ti Diyos ti makaamukan kwa na. Podno nga daday ti balay at tinawid mo kadagiti dadakkel mo. Ngam awan mat makukwarta tayon. Anya ti kahit masawan iti dayta ngayong bagam, Feli? Sumapol ka kumamot ten iti panggadam. Saan ka amat maturog laeng? Anya? Diktaran nak ngagtrabaho? Awan mo't dakos na iti imbagak Sumapol ka, uray jeepney driver. Wano anya laditan, basta ada trabahom. Ila kumpay laki ni Ben dayta may sa atugaw dita. Patsak ngawan tugaw dakas ta. Anya? Nagalas mo tanti kasta nga ugalim, Max. Tugaw? Ilakom? Ay, nagadulagit din nga artim aya. Bayam, tagsapulak to iti pagkwartaak. Ang mga no awan tumutla ang kwartada pagbayad da. Ay, nagrigat at talaga ti trabaho at janitor. Namangusak. Baki usarak man... Da. Oh. Ben! Ah? Sika? Una na. Siya ang agpaiso. Janitor dito'y apasdak. Ananusak laangan Nasaysaya at tikasta. Tinasken, saan ka nga agtakta o Ben? Agyaman ak nana. Ala, sige. Panawan kayo pa nga rod, nana. Sige, Ben. Papanam, Max. Jakon ituloy ti maturog kita. Inakman agpagnapag na dita sentro ti syudad. Barang adda mapidot ko akwarta akas kiniben. Anya? Jakmat lang makaturog dito'y balay. Tanakangiw-ngiwat ka. Sige, inakon. Max, mabit lang. Max! Ay, malamak ton nga gawid. Anya ti aramidem dito'y. Janitorak dito'y. Isungadak dito'y, Max. Ananusan ti kasta trabaho? Katun anya nga nga rod. Awan mat nalpas ko nga adal. Nagbangsit ka ba yan? No siyak ti sika, jak mairusok ti kasta trabaho. Sa dino ti papanam, apa yung adda ka dito'y? Sa dino ba yung ay... Umayak mag-CR dito'y. O sige, labsan ka ba? Ay, talaga at tuso dahi takabsat ko. Hindi nak pa'y maawagan iti manong. Kasla ibain na akabsat nak. Kan ibain na, adito iti pagtrab-trabahwak. Ay, rumarakon. Awan pagbayad ko iti panag-CR ko. Sige. Tangay siyak ti adda dito'y. Uray libre kan. Ano sa nyo No kumadi mo insubli dyan napidot mo akwarta. Saan kumakas to iti sasaadan ta ita? Baknang takuman. Anya? Traffic manen. Dahito iti problema dito ikat. Kasano day to yan? Maladaw tan. Wisit. Sapay nagpudot. Rumuarak pa'y, day nakgumatang iti danom. Makain inuma. Sige. Karti nga ma. Ay, kung ay magtanda ito yung traffic. At the checkpoint, di ta masungat.
Anya da ito'y nga inararamid mo. Natiliw ka gapo iti droga? Natangda na naklangan nang itulot iti droga iti sudad, manong. Anya? Kaya't ko ti makakwarta iti dakkel. Iso na aramid ko ti kastoy. Nakababain ti inaramid mo. Di ibagatan, a droga ti pagbibiyagan nyo. Uwan nga ron, manong. Jak pagarupan nga damang tiliwukan niyak. Naimbaglaangan, tarimwar ti asawam, idi natiliw ka. Uwan nga ron, manong. Tano saan? Natiliwmet ko ma. Nadagsan ti kasom, gapu taado ti drogang awit mo. Aganos ka lang. Anya, nag-video call kan ka ni David, Ben? Oh, itamampay. Imbaga na, ano kayat ko? Alaan na kanuje ka na dangayan na. Oh, kasta ka di. Kasapulan na kanu ti driver na. Ket siyak tinalagit na nga alaan. Siguro, kaya't na ti agsubadkan ka. Isuan nalagip na ka. Ikarkararag ko nga ron nana. Ano pagayatan ti Diyos, mapanak. Di kan agpangadwa, Ben. Isuda pa yan ti makaamo iti gastos. Isu nga umanugot kan. Tagundaway mo daytoy ang makapagtrabaho ija abroad. Ay, kaasimot ni Max lakay. Gaputan na ibalod, insukatan ni Feli. Anya? Awanan ni Feli di tabalayda. Simurutan iti lalaki na. Awan ti mabalin, no dinan kayat ni Max. Kasanon dagiti do nga anak da ababasit pay laang. Ano sampay lang idaakad kaduan bakat anya ngay nga rod. Ay, o sige, siya kun ti makamu kadakwada. Kaasid amat. Agan anos ka pay lang bakat. Tama panak iji ayan ni David. Panagkunaka, lumakay mutan ita. Ket masapul na tikat kaduan ay tibalay na. Diyak laim pagarup nga agmay may sagayam itibiyag day a David. Huwan nga rod. Ken addan sapay an-anayin na ita. Husto matkit di alakay numapan ka. Iti kasta, adamang kitkita kan kwa na. Ket di kagda nagbakate. Numapanak ijay, ket ipalubos ti apo. Alaan kan tumat ijay. Ket ijay tan ngagnaed. Ala, si kati makaam mo lakay. Apea, di mo kadwa ni Feli. Sa dino ti asawak manang. Ladingitak nga ibaga, Max. Ngam simurutan iti sabali a lalaki. Anya? Ti awanan ba a babae? Max. Kasano pa yan dagiti anak mi? Amo na matakastoy ti kasasaad ko. Di ka madanagan. Adaak ang mga sikaso kadakwada. Agyaman no kasta, manang. Kat ni Manong Ben ngay. Busy ang mga asikaso kadagiti kasapulan na apapeles. Ha? Aywan gayam, malagip mo ti kwarta idi nga insubli ti kapsat mo? Di mo ni palagip, manang. Sana nasaya ati inaramid ko idi. Kaya't ko atagi ko anti kwarta. Ngam nasayat mat. Tayo subliyo iti aking kuko. Ni David ti akin kuko iti kwarta. Kat iso ti makaam mo iti amin agastos iti ipapaniben iti abroad. Anya? Nagmayat nga rod ano kasta manang. Sana kas kanyak. Asi babalod dito eh. I'm old and weak, Ben. But I don't like nursing home. Don't worry, Sir David. I am here. Thank you for coming in my house, Ben. Sir David. I know you're a good man. That's why I trust you. Thank you, Sir David. I'll do my best for you, Sir David.
Mabiit laang. Ben, sika. Wan, siyak bakat. Kumusta? Ay nasaya at mat. Apay akalat, di pa nagawid mo. Ay na, bakit? Pastor ka nakpaimat Ayun, gayam. O sige, sumrag ka lakay. Among bakat. Natayin ni Sir David. Isuan nagawid ak. Anya? Pasensya kan, nujak inyawag ti panagawid ko. Ngamin, busy kami. Awan anyaman na lakay. Tinasken, nakaawid ka na sa lunat. Man nga si ti Diyos, bakat. Amom ka di. Aging ka ita. Katkaslajak pat siyan. Ang pudno. Ti anya? Ni Sir David. Intad na amin kanyak ti ornong na akwarta. Anya? Pudno ka di lakay. Pudno, bakat. Katdakal apagyamanan ta iti Diyos. Tas anak abinaybayan. Iti tsimpo ti panagrigrigat ko. Adda akong Max. Kat di ka agdanag. Siya kung ti makamu iti panagadal dagiti duwang anak yo. Bayat ti kaddam ditoy. Manong, Aramidak mo ti amin. Tapno mapababati sentensyam. Ngam ikarim. Agbalbaliw ka kuman. kinapudno na. Nabayagan na nagbabawiak dagiti basol nga inararamid ko idi. Nang runa unay kada kayo, Manong. Max. Nagasatak. Tanadaanak iti kapsa takaskan ka. Nakaimimbag ka kanyak. Kat pakawanan na kumakadagiti nagkurkuranga kada kayo idi. Itala nga maamiris ko dagiti bidot ko. Max. Napakawan kan. Awanan dagiti dadakkel ta. Isuarong banglaeng. Adat at agtinulong. Agyamanak. Manong Ben. Ti agaramid iti kinaimbag, gunggunaan to ti Diyos. Kati agaramid mat iti kinadakas, madusan to. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tiinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hindi iba sa ti Salmo 27, versikulo 14. Agtalek ka kaniyawe, pumigsa ka, pakiridam ti pusom, agtalek ka kaniyawe. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Gumatang kayo iti ikan. Ikan nyo dita. Gumatang kayon. Presko dagito nga ikan. Kakalkalap laang. Mabit lang, basang. Tagumatangak. Wan, tata. Ay, ikanak man iti upat akilaw. Tain inutak kasidaan. Mabit laang. Talaag to'y gatgatangan nyo. Wingayam, kumusta ni Celso nga anak yo, tata? Ay, day jaya. Sang kaibaga na nga agawit dan dito lugar tayaw. Ang maitantan pumat nga mainti panagawit da. Sana bali, tata. Adamod dagiti kakaanakan nyo, amang kadkadwa kada kayo. Ala, mabit lang, taisupot ko tikat gatangan nyo, tata. Ada ka man gayaman ba kahit? Agmerienda ka pa tapno makain na naka. Siyak matirumor ita.
Ngamin sirlag di bulan. Amok nga ado ita ti makalapan. Agtalinaad ka pay laang diti balay. Taada ita ti mapaspasungadan a bagyo. Ah. Delikado ti mapanagkalap no kasta ama diti panaweng. Ay naagbisin tayo. Ano, Jack Rumor bakit? Banag adyak kayat ang mapasamak. Adda ka asi ti Diyos. Ala, inakon. Noy, may anak. Si kapay laang ti agluto. Mapanag ijay igit ti baybay ita. Parbangon pa'y lang, matnanang. Makaturturog ak pa'y lang. Anya ayat yung brain nyo igigid ti baybay. Inakpadaanan ni tatang mo. Ang mga no adon tinakalapan na. Isupay mo't ang inak manin isursur. Iso asikapay lang ti agtrabaho di ti balaywan. Sige, nanang. Naglamiis di tadalan apag naan nyo. Awan parikot iti dayta, anak. Ala, rumuara kon. Noemi! Umayak man! Adda kayo kadi! Mabitlaan! Umayakon! Ni, si kamat gayam day tamano ninyo. Sumrag ka pa'y Pasensya kan Adda ak iti kusina iti ngaglutluto iti pagarmusaran. Sanan, agdardarasak ngamin. Taingkam kinitatang iti uma. Ni Auntie Perlita, adda kadi? Awan manong. Aywan gayam. Apay, di yu amo nga da mapaspasungadan a bagyo. Mapan kayo latte iti umayo. Si kamat, apay, saan ka nagdangag iti damag? Ket no saan ka no nagtuloy asimrak di bagyo? Kasta ka di? Awan gayam, adda imay iti balay at tagabantay dagat itay. Ket adda ka no nakita da abilog ana isadsad. Ije ka no isla puraw. Dito'y asidag ti lugar tayo matlaang. Kasta ka di? Ket sigun kadakwada, impanda ka no iti ospital dagiti nakalugan iti dayja abilog. Day, si kamot ti madanon ko dito'y igid ti baybay, Perlita. Nagsapakan nga imay dito'y balasang ka. Wala na. Ururayik nila kay ko. Ang mga no adon tinakalapan na. Isupay mo't atin nakisursur. Kasta ka day. Napana ngamin ditayan ni Maribistra. Adda ngamin imay ijay balay itay at tagapantay dagat. Kat sigun kadakwada. Adda nakita da abilaw ang naisadsad dita isla puraw nga asidag dito'y lugar tayaw. Kat anya nga kinapasamak. Imbag ano saan ang nadadaal jay bilog ang nakita da. Limpyo kan umat jay bilog. Kan sigun pa'y kadakwada. Adda tao ang nakita da akadwa day jay abilog ang naisadsad. Ngam impandan ija ospital day jay atao. Tadda kanupay matangas na, idi nakita da. Naimbaglakit din ta nakawid ka, nanang. May itay dito ni manong ninyo. Birbirukan na ka, tadda ka nung nakita dagiti tagabantay dagat abilog na isadsad dita isla puraw. Uwan ka nung arod, anak ko. Iso nga, agar mo sartan. Tama pa nakita iji ospital. Tapno ka no ni tatang mo dya impanda iji ospital. Ha? Tatang! Di nakampampanawan kini nanang ko. Anak, saan apim mo sa ni tatang mo? Iso nga rod nga agar mo sartan. Tapno makapanak adagos iji ospital. Kumusta kan, lakay? Kaduhak da tata Raymundo kan tata Pidyong dito ospital. Ngamri mo arda biit. Nakapsutak pa lang. Bakit? Asino tinakamuan nyo? Gadak dito'y. Agyaman tayo iti apo. Tainlisi na ka iti pagkat. Inton makarwarak. Pagpa-Thanksgiving tayo bakit? Kas panagyaman tayo iti Diyos. Daltaon, Baraw. Kumusta kan? Agyaman tayo iti Diyos. Tainik kan na ka iti may kadwa abiyag. Nakapsutak pa lang, tata. Unak no matay akon. Naimbaglangan. Tayo din napatog ti bilog.
Nakakapetak ka, Dagos. Agyaman kami kakabsat. Tanakaumay kayo iti pa Thanksgiving me. Ken, agyaman na kadama ng ulang. Ken, dagiti daduma kapurukan. Taimay kayo nagbisita iti adak iti ospital. Ala. Sige, mangan tayo pa ikakabsat. Nakasaganan timakan. Tanoy mi ken Perlita. Ayan da ka di. Pananganan. At dada ijay. Kasarsarita da ni Apo Pade. Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti Thanksgiving tayo, lakay. Ado akaro ba tayo timay timulong ang nagluto? Ora siya ket maragsakan na. Tado dagiti ubing nga may timulong ang naginaw. Ora ubing da pailang. Amudan ti tumulong. Ala, agina na tayo nga rutan. Dalton! Umayak man! Da kayo gayam, tata. Pasensya kayo na. Tadak, ita ijilikodan ti balay. Is ti marakman dagiti manok ko. Naimbag abigat yo, tata. Ay, kastamat kan ka, baraok. Naimbag matabigat mau. Mawatam dagita, uy. Abak kan tinapay. Simbang patdasil saw. Kan ilyang iti kalman. Tay buridet nga anak yo. Kumustahin ni Celso? Naimbag man ta nagawid da diti lugar tayo o nagbakasyon. Ay, sandala ang agbakasyon dito, uy. Nudikat dito idan nga agnaad. Ada kamutan, anak. Nagsapa da kayo na pinagritera. Ala ni nanang, katno awanan klase mi. Bakasyon min. Aya? Ay, nalipata ka bakasyon nyo gaya man. Kuyugan naktuman nga rod inton alas 4, anak. Intan to ija ayan damang saling. Anya nga'y taramidan kay Jay nanang. Ayabak ida, akadwa tayo nga aglualo dito balay inton malom no Domingo. Umay ka, Dalton Barok. Intatay aglinong dita sirok ti lugo. Intag merienda. Uwan, tata. Mumalam lang arudan ngam nabara pa ilang ti darang ti init. Ay, sige. Itugaw mo pa ilang dita. Tay saganak ti merienda ta. Ay, pasensya kan tatinapay amak ispalti maipashangok kan ka. Naparir at talaga dito ya, tata. Ay, Ungayam, kumusta mo't ni Celso? Ay, Ungayam. Ada pa ibagbaghan ni Ilyang, baraok. Taintong Domingo. Inaugurasyon dyan patakder da pwesto ijay ile. Ibagam to kano kada Perlita kan Erling. Nga umayda ko matumulong agluto inton parbangon no Domingo. O sige, ibagak mo makawid ha. Hindi na minsan nga daw, nagkita kami kini Celso iti palengke. Naistorya na mo't kanya nga agap apply. Agabroad sa kano. Tagtrabaho kano iti Singapore. Ay, uwan nga raw. Ay, hindi nakatulungan ni bakat na. Amang imanihar iti pwesto da ijay ilay. Takal mo't gayam to'y impatakder da Celso a pwesto da dito'y ili, kaka. Manungay nga square meter da itaw eh. Agarop, 300 square meters. Nalawa mo't nada ito'y apwesto da. Imbag lang tanda pa kakitkitaan da iti panagtrabaho da. Iti kupraan ti kabagyan ni Ilyang iti manwatawain. Sana ya apuron niyog kano ti mula da iti Bicol. Amin sa kanwa lugar iti Bicol ket adanyog anay mula. Wain. Puro kakay kaywan Adamot natang amula da jay.
Katimbag tanasurusuron ni Ilyang manugang mau ti agsida kadagiti mula tayo anat natang ditaw Hindi na minsan nagbakasyon na dito yung lugar tayo. Nangyawid ni Silso kadagiti mula tayo anat natang. Ay, uray bunga ti marunggay, kan sabong ti katuday. Kahit di da kano amaw si dadagita iday. Ang insuraw ni Silsaw. Tata, Lolo, inyalaan kayo iti kaninyo. Pasensya kayo na. Gapo iti kinaado ti agsang patatap tao. Dandan hindi da kayo maasikaso. Anya lakit din to yapo kaya. Inaugurasyon nga raod. Ay, dahito kaditay laeng ako nada. Ay, kasla na imas Tata, laing ti awag dagiti taga Bicol. Adapay Bicol Express aluto Kayat yo tamangala Ay, saanen balasang ko. Amok nga do tilaok na asili dayjay. Tatang, agpariir te pa'y dito sirok ti santol. Awan kayang, anda sorpresa kada kayo kininanang. Anya day ta surprisam kada kami. Mga sawakan. Ay, sabagay. Adaan kamo tiniti natal gada trabaho. Ni tatang met, lukun na kamanen. Inton malam no bigat, isurot ko dito'y balay, ti kaayan-ayat ko. Tapno makita yo kininanang. Mangan tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ken adda ipudnomi kada kayo. Anya day ta? Agayan ayat kamin kininoy mi. Anya? Ay, di pa ilaag nakagraduar tay anak mi. Ngam, da kayon, ay sana mabalin. Orayin tayo nga graduar pa ni Noemi. Sakbay nga kasar kami. Pudno timbagan ni ninyo, nanang. Iso asaan kayo nga agungat. Ay na, maragsa kanak kada kayo, anak ko. Kasla kaanulaang idiubing kayo nga agkadkadwa sa ango ti simbaan nga aglaklako iti santan. Ita, da kayo matgayam tagkatuluyan. Di kay agluhaan, anang. Tamadadahal ti kinapintasyo. Ay, nabakait. Di ka lamabain kadagiti ubeng. Di ka agsangit iti kababay ni iti manugang ta. Ay nalakay, maragsakan naklaang. Inton nagkasarton dagiti anak tayo. Pumanaw dan taon. Di kay madanagan, nanang. Di da kayon to panawan. Wala, mangan tayo kit din. Kalpasan na, intay agpasyar iti mall. Naragsa ka pa nagkalay sayo, Noime, ninyo. Agyaman kami, tatang. Naragsa ka pa nagkalay sayo, anak mi ida. Ita tagasawa kayon. Pagtalinaedan nyo kumati pamati yu iti apo. Wan tatang. Sapay kuma, tamaikanda kami adagos iti apo. Ha? Wen ko nang latan ba kay? Tap nagtalnadan. Siga talaga. Laglagi pa inyo kumaakanayon ti panagtalagyo ti Diyos. Tawan ti sabali ang makatulong kada kayo iti tiyempo ti riga wenno panlubog no saan lang at inamarsua. Wan tatang. Pagtalinaadan ti pamati tayo iti apo, gapo ta iso ti ama tayo apagtaudan ti bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.